Suaramu dinanti. Aceh damai, Acehku memilih. Untuk Kabupaten Bireuen, Teungku Haji Khalili dengan Pak Yusri. Nyoe harus tapeumeunang. Calon bupati geutanyoe ukeue Haji Khalili, SH. Aceh memilih. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam, wa hiya ahsanun ni'am. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yafqahu qauli. Bismillah. Masya Allah. Masya Allah. La ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah. Masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala bak malam nyang mulia nyoe, nyang ka neubri taufik dan hidayah, sehat badan, ulée kamoe, ureuëng syik kamoe, abu-abu nyang na di gampông Leue Simpang nyoe. Takzim dan penghormatan ulôn tuan kepada Panglima Sagoe, Bang Galang, Yai Takim beserta jajaran dan Ketua Partai Aceh Kecamatan Jilib dan serta jajaran. Dan juga penghormatan ulôn tuan kepada kaum mak, kaum ayah, ureuëng syik kamoe, aneuk muda dan ureuëng inong, tuha muda nyang ka tueng langkah bak teumpat nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, deungon watée nyang singkat nyoe, ulôn tuan ingin keuneuk marit, keuneuk sampaikan sikét dua trek, adak jeuet nyang lôn peugah malam nyoe, tutoe bak malam nyoe adalah tutoe até. Dan alhamdulillah, wajéb lôn peugah malam nyoe deungon babah, deungon bibir nyang paséh beukareuna Allah dan beujeuet keu rahmat, beujeuet keu malaikat, beujeuet keu peunawa, peue nyang lôn sampaikan, terutama bagi pribadi ulôn tuan dan bagi kaum mak, kaum ayah nyang ka hadir meulangkah bak teumpat nyang mulia nyoe. Terima kasih kepada protokol. Mungkin hana payah lôn peuturi lé, ka lheueh geupeugah lé protokol dan lé Teungku Li. Kehadiran lôn malam nyoe saboh penghargaan dari panitia khusus Panglima Sagoe Bang Galang, karena tiep malam kebetulan ulôn tuan daerah 4 dan daerah 3 dan daerah 2 sering lôn peugah haba. Tapi alhamdulillah, malam nyoe jak saweue gampông. Dan judul nyang lôn ba malam nyoe, saweue gampông, silaturahmi ureuëng Partai Aceh, dan nyang terakhir, malam nyoe, malam jak pujok buet bak ureuëng Leue Simpang dan gampông-gampông sekitarnya, jak pujok buet sekalian undangan, undangan ureuëng Aceh. Nyang insya Allah bak tanggal 15 na khauri, khauri ureuëng Aceh, khauri rakyat Aceh, khauri teungku-teungku Aceh. Dan malam nyoe meulalu abah lôn tuan nyoe lôn jak pujok buet bak kaum mak, kaum ayah dan undangan. Makna jih neupeutrok mandum kepada ureuëng nyang hana jak, disampaikan kepada saudara nyang mandum bahwa bak tanggal 15 na khauri akbar, khauri ureuëng Aceh untuk tapeuteuntée ureuëng Aceh peue keubiet-keubiet KTP ureuëng Aceh ataupun sekedar bak KTP ureuëng Aceh. Dan alhamdulillah, lôn yakin meunyoe di Leue Simpang nyoe, sebenar jih secara pribadi ulôn tuan malée tapeugah haba meunyoe lam persoalan perjuangan. Mungkin ka lheueh disampaikan lé Teungku Li dan akan disampaikan lé gurée tanyoe tentang maulid dan hubungan dengan perjuangan. Kaum mak dan kaum ayah nyang bahagia, meunyoe takalon sejarah nyang ka u likot, tahayati perasaan peristiwa di Aceh nyang ka u likot, meunyoe di Leue Simpang nyoe, ukuran Kecamatan Jeunieb Raya nyoe sentral. Sentral perjuangan. Kiban tapeugah bak sentral perjuangan? Kaum mak dan kaum ayah nyang berbahagia, Nyoe, meunyoe tabicara uroe nyoe pasal Aceh, teuntèe payah tabicara Gerakan Aceh Merdeka. Dan uroe nyoe, lahé ata nyoe adalah lam rahim peujuangan ureueng droeneuh. Keu umak dan keu ayah nyang bahagia, Partai Aceh syiek lheueh simpang nyang pernah neubukong bu, nyang pernah aneuk droeneuh jeuet keu teuntra Gerakan Aceh Merdeka, nyang pernah di lheueh simpang nyoe musong ureueng bina teuntra. Berarti uroe nyoe tapeugah haba droe keudroe teuh, ata droe teuh. Nyoe kon barang aséng, nyoe kon barang langka. Tapi nyoe peugah haba malam nyoe teuntang pribumi. Asoe lôn bicara pasal Aceh, kon bicara tajak bi informasi, kon tajak bi pengumuman, tapi tajak peuthèe keumbali. Nyoe partai ureueng lheueh simpang. Nyoe partai mi-mi nyang bungkôh bu jameun. Nyoe partai ayah-ayah nyang bloe rukok, nyang bloe kupi, nyang éh sajan ureueng droeneuh, nyang neupusöm ureueng nyoe nyang ka u likot. Berarti malam nyoe kehadiran Partai Aceh adalah wujud daripada perjuangan ureueng droeneuh, pengorbanan ureueng droeneuh, derita ureueng droeneuh, tangisan air mata ureueng droeneuh masa lalu, penderitaan. Meunyoe tabayang mantong, bèk tapeugah di saat perangnya yang berkecamuk, óh tapeugah mantong KTP mirah putéh, jantongan ureueng Aceh dan ureueng Jeunieb that tarasa. Maka malam nyoe, kaum mak dan kaum ayah, Partai Aceh nyoe kon partai ureueng laén. Nyoe ukuran Jeunieb, nyoe partai-partai ureueng lheueh simpang, partai ureueng lheueh barat, partai ureueng meunasah peupula, partai geutanyoe ureueng Jeunieb, dan hana seujarah di Aceh. Ka gohlom na seujarah di Aceh nyang teulibat ureueng Aceh bansigom Aceh. Teungku na teulibat, toke na teulibat, peutani na teulibat, ureueng gasien na teulibat, ureueng bangai na teulibat, ureueng carông na teulibat. Gohlom na lam seujarah Aceh sampai uroe nyoe na nyoe partai Aceh nyoe, partai geutanyoe. Lôn seandai na di Aceh, na partai, na peujuangan. Seulaén Gerakan Aceh Merdeka uroe nyoe ka lahé Partai Aceh, meunyoe na teulibat droeneuh mi, na teulibat teungku, na teulibat ureueng kaya, na teulibat aneuk muda, nyoe payah tasmi. Dan kaum ayah nyang bahgia, tanyoe mandum bèk tuwoe. Beda tanyoe ngon puak-puak nyang laén, beda ureueng Aceh deungon nanggroe-nanggroe laén, meunyoe geupeugah lé Wali adalah kareuna seujarah. Seujarah nyan kheueh nyang membedakan ureueng Aceh deungon seurumpun Malayu nyang ban geupeugah lé Wali. Kaum mak dan kaum ayah nyang bahgia, bacut lôn kisah seucara singkat. Watèe lôn peugah ceurita A sampai Z, ureueng droeneuh cit neucok sikap. Toh pilihan nyang paleng teupat? Toh pilihan nyang paleng beusejarah? Toh pilihan nyang ureueng droeneuh roh lam peukara nyoe? Nyoe akan neucok, akan neuturi toh nyang meusti tapiléh, toh nyang meusti tameunangkan di Aceh, toh meusti nyang na manfaat untuk ureueng Aceh akan datang. Sejarah membuktikan peristiwa yang pertama, pakon Wali geugrak Gerakan Aceh Merdeka. Lam sejarah meunyoe tabaca, phon 45 teubiet bahasa Wali, tamatlah riwayat ureueng Aceh. Phon 45, deungoelah ureueng Aceh geupeugah lé Wali. Pakon? Di saat Aceh ka bergabung dengan Indonesia. Meulintèe daripada cuco, man watèe ka teumeukawen, mak tuan teuh nyan, yah tuan teuh nyan, meunyoe lam agama sama cit, lagèe yah droe, lagèe ma droe, teutap harus taat dan patuh dan setia. Kaum mak dan kaum ayah nyang berbahagia. Maka Partai Aceh nyoe, Gerakan Aceh Merdeka, hana gerakan Jeunieb Merdeka, hana gerakan Pidie Merdeka. Maka ureueng Aceh teulibat mandum, mandum-mandum daerah keterwakilan. Maka thôn 2001 hana ureueng Aceh nyang teulibat Gerakan Aceh Merdeka. Hana aneuk aduen, cuco, meulintèe, aneuk keubun geuh, sehingga pada saat nyan 90% leubeh ureueng Aceh teulibat lam peukara nyoe. Maka uroe nyoe Allah geubri idin, óh damé, óh peurdamaian, nyang pih meuseubab ngon na tsunami, teujadi peusoalan dunia, peusoalan bantuan dunia, dan situasi ka geuteupeue lé ureuëng nyoe lé luwa neugri, tanyoe ka teujeubiet. Logistik hana jipasoe lé ubé, teuntra ka bunoe, geubi tsunami, sehingga lôn tuan watée nyan salah sidroe ureuëng hadir watée peunandatangan MoU Helsinki, lôn peuwakilan dari Batée Iliek, watée nyan kamoe tanyong bak meuntroe, kamoe tanyong bak meuntroe, keuman cara meuntroe nyoe di Aceh janji merdeka, uroe nyoe ka habéh. Geuceritalah ilée peusoalan tsunami, peusoalan ureuëng tanyoe ka paleng meuceukiek, ka bahaya di glé nyoe, teuntra cukôp peunoh. Logistik hana jitapeuék lé. Dan watée nyan kondisi teuntra hana jiteupeue seujarah nyan. Meunyoe jiteupeue hana tem leubeh. Ka bahaya, ka geunteng ureuëng tanyoe di mana-mana. Tapi Allah geutakdir laén, geubilah saboh peurdamaian, peurdamaian nyan, dalam peurdamaian nyan le that butir-butir nyang meumakna bagi ureuëng Aceh. Salah saboh, lahé lah teumaktub bahwa di Aceh jeuet peugét partai lokal. Jeuet peugét partai lokal. Kemudian oleh Gerakan Aceh Merdeka, geupeugétlah saboh partai, Partai Aceh. Berarti Partai Aceh nyoe sambongan daripada prang awai. Partai Aceh nyoe sambongan daripada rencana referendum awai. Uroe nyoe, nyoe partai nyoe nyang awak Papua, tak ngon uroe nyoe mantong ijak bak DPR Aceh. Awaknyan na cit di tem khusus karena na prang. Tapi awaknyan hana lakée partai lokal. DPR Papua ijak bak DPR Aceh. Kiban cara kamoe beuna partai lokal, beuna partai Papua, hawa that meukalon lagée partai Aceh. Karena bahkan tanyoe na tagantung harapan bak partai nyoe sambong daripada seujarah kaum mak dan kaum ayah nyang mubahgia. Lam partai nyoe kon peukara nanggroe mantong. Lam partai nyoe kon peukara bansa mantong. Tapi lam partai nyoe na peukara agama. Maka kadang-kadang seuakan-akan meunyoe hana ureuëng peugah, tantang Partai Aceh mantong cok nanggroe. Partai Aceh nyoe na peusoalan agama. Untuk peugah agama di Aceh. Karena latar belakang Gerakan Aceh Merdeka nyang landasan awal geupeugah lé Wali, cok nanggroe. Nyang keudua, peugah agama lam nanggroe. Nyang keulhèe, peuseulamat ureuëng lam nanggroe, baik seucara dunia maupun akhirat. Nyoe cita-cita lhèe boh nyoe, dan na cita-cita laén, hana bak kelompok laén, hana bak ureuëng laén, hana bak partai laén. Cita-cita mulia nyoe, dan kali nyoe pun bak Partai Aceh nyoe na lhèe boh. Di dalam bandera nyoe na lhèe boh peujuangan ureuëng Aceh untuk akan datang. Peusoalan nanggroe, peusoalan bansa, dan peusoalan agama na lam partai meutuah nyoe. Maka kaum mak dan kaum ayah nyang mubahgia, nyoe partai nyoe, partai ureuëng droe mandum. Roh modal droe, roh teunaga droe, roh na neubi baju sapeue, maka wajar dan pantas tapeumeunang partai meutuah nyoe. Kon seukeudar bupati, kon seukeudar gubernur. Partai nyoe na cita-cita nyang paleng gawat di Aceh. Seandai jih pilkada nyoe tameunangkan bansigom Aceh dan Banda Aceh dan 2019 tameunang lom DPR meu-80%, nyoe nyang jeuet keu matlamat tujuan tanyoe ureuëng Aceh. Karena pakon geutanyoe mantong le that nyang payah tatuntut peue nyang pernah dijanji di Jakarta. Untuk tatagih janji ureuëng Aceh deungon Jakarta, dumna wali, dumna ureuëng cok usah. Lakée doa, beujeuet keu matlamat, beujeuet keu tujuan untuk tacok peue nyang pernah dijanji lé Jakarta. Kaum mak dan kaum ayah nyang bahagia. Saboh peurtanyaan lôn pada ureuëng droe. Watée tapeugah seujarah Gerakan Aceh Merdeka dan Partai Aceh, na rôh ureuëng droe. Lam Partai Golkar ni, na rôh ureueng droe na jok breueh? Na. Partai laén na rôh ureueng droe? Partai laén nyang peugah seujarah, nyang peuhanco ureueng Aceh. Keuputusan DOM, keuputusan negara, keuputusan darurat militer, keuputusan negara, nyan rôh anggota DPR RI dari Partai Golkar, dari Partai PDI, untuk bi persetujuan negara untuk toh teuntara u Aceh, jak toh ureueng Aceh. Man cocok uroe nyoe tanyoe meudingku-dingku dikit ngon partai kuneng, partai ulèe ngon ulèe nyan. Nyang jameun ureueng nyan bi persetujuan untuk toh teuntara keunoe. Watèe nyan Gubernur Ibrahim Hasan dari Partai Golkar diundang darurat militer. Peugah lom bak teuntara, nyan ureueng Aceh barô tateumeung Aceh merdeka, awak GAM nyan lagèe tanyoe phok beuton. Poh lhèe beuton nyan, barô deuh usaho. Berarti poh lhèe rakyat. Krom rakyat tanpa ureueng. Bang mengaku Pak Musa, Gerakan Aceh Merdeka, nyan ban gubernur lom. Nyan dari Partai Golkar. Nyoe pih tahayati, nyoe pih beuikhlas. Neugisa peurasaan nyang ka u likot, tan hana jeuet mantong balot nyang kon Partai Aceh. Hana jeuet peugah pih. Hana jeuet meuiku-iku pih. Nyan dum malèe pih. Ho ka peurasaan tanyoe? Peue ureueng Aceh ka maté rasa? Watèe tacukiek hana meuyue lé, takeubah haki, idong lat-lat, hana meuyue lé kulét teuh. Hana salah nyan jeuet, tapi geulinyueng mantong trang, ulèe mantong gleh, até mantong gleh, peurasaan mantong na. Neuulang siat 5 minèt peurasaan nyang ka u likot. Nyan partai-partai laén uroe nyoe nyang pernah memberi kezaliman, pernah memberi kesengsaraan keu ureueng Aceh. Seubeuna jih meubendera hana na nyang ubé buet. Hana buet hana na lé nyang ubé buet that. Nyang jikira Partai Aceh. Kenapa kan? Nyoe ureueng tanyoe mandum droe ureueng droe. Droe ureueng droe. Nyang ka woe bak Allah nyang ka jeuet syuhada ka syahid. Seubeuna jih di Aceh hana na laén. Cuman tanyoe ka tameudamé, tateurimong alam demokrasi. Makna alam demokrasi, andai uroe nyoe Kiai Ahok, kafé dari Jakarta, Cina dari Medan, ijak u Aceh, jak calon droe sebagai independen sah secara undang-undang. Meunyoe jih ka KTP Aceh. Di barangkasoe ureueng nyoe, siapa pun jeuet kafé, asai di Aceh, icalon droe independen, sah secara undang-undang. Meunan cit partai laén, karena dia ka tatamong alam demokrasi. Hana masalah, ikalon di Jakarta, hebat ureueng Aceh. Berarti geuteurimong dunia demokrasi, na hak kebebasan. Tapi ureueng Aceh watèe peugah kebebasan, na hak boleh menentukan pilihan. Peue harus taplueng daripada Partai Aceh nyang pernah na meulaboh darah teuh, nyang pernah ikeu mata teuh, ikoh daku ureueng, jijijik, jijinieng. Ureueng icor, lam drom icor. Ureueng disisa ikeu mata. Tapeugah KTP merah putih, hidup dihina, anjing kau. Macam-macam hidup dihina, habéh bahasa, hidup ureueng Aceh. Cuman uroe nyoe, ka lam meudoe meubalot warna laén. Ka meudoe meubalot nyang partai laén. Maksud jih, peue hana lé peurasaan nyang boleh tapeugah. Karena peugah nyoe beutôi that. Nyoe adak hana beutôi, aji neupeugah perbandingan ngon partai laén. Jeuet. Tapeugah Partai Aceh ulèe salah. Aji peugah sigoe perbandingan ngon partai laén. Partai laén hana ipeugah seujarah ureueng Aceh. Nyang na partai laén peugah seujarah keulam, seujarah peunderitaan. Partai laén wiri-wiri lom ideologi ureueng Aceh. Nyan nyang na ipeugah. Poh ureuëng Aceh, lôn ideologi ureuëng Aceh. Nyan na. Cuma lôn lidah peue ureuëng nyoe tapakai, sehingga tatinggalkan partai, partai nek nyoe, partai apa, partai gurée, partai almarhum Abdullah, Allahumma yarham, Allahumma fir lahu warhamhu. Nyan partai Abon. Le, gurée-gurée nyan ka hana lé. Nyan partai aneuk muda, aneuk muda belia nyang kawa bak Allah. Nyoe partai le that geubi ureuëng inong watée poh uroe ka mipoh lakoe keu mata geuh. Kok nyoe tatinggalkan partai nyang meunyoe paleng brok partai Aceh nyoe. Peue jeuet partai Aceh nyoe hina that meunyoe bak nanggroe. Andai aneuk batée bak kayée jeuet meuhaba di Aceh nyoe, disaksi dan dibuktikan, wahai ureuëng Aceh, nyang na peugöt seujarah di Aceh, nyang keuh Gerakan Aceh Merdeka, nyang di dalam nyan ureuëng Aceh mandum nyang uroe nyoe Partai Aceh, nyan keuh partai nyang na seutôt seujarah nyang lawan peumeurintah nyang sah, nyang ka jipeubudak geutanyoe mulai thon 45. Bèk tapeugah nanggroe dicok, bèk tapeugah agama dicok. Atau lam nanggroe ka abéh cok. Maka nyoe keuh wali hanjeuet kan. Nanggroe tanyoe nanggroe meusejarah, nanggroe Sinampung. Na raja. Ureuëng Aceh nyoe nyang bak agama Nusantara. Ureuëng Aceh nyoe nyang boh nan Jakarta, Fatahillah. Nyang masa Hindia Belanda, Jakarta nyan Batavia. Dudoe ibalek nan Jayakarta. Dudoe boh nan lé Fatahillah. Ureuëng Aceh. Jakarta nyang ureuëng Aceh boh nan. Wali Songo, tabaca seujarah, keuturonan ureuëng Aceh hidup. Agama nyang ba ureuëng Aceh di Nusantara. Peutheun keumeurdekaan RI ureuëng Aceh, jok péng ureuëng Aceh, tapi peue balasan Jakarta teuhadap Aceh? Nyan keuh matlamat, nyan keuh wali nyang geuteurimong. Ka bèk teungeut ureuëng Aceh. Lagèe tanyoe na péng takeubah bak bank. Péng takeubah bak bank, péng pribadi. Tacok buku péng tajok keu gob. Tacok ATM, nomor pin, tajok keu gob. Nyan ban geupeugah wali. Ureuëng Aceh nyoe ka ijok ATM keu gob. Péng-péng jih, buku péng ka ijok keu gob. Nyan ban geupeugah seujarah lé wali. Hai peugah cit nanggroe tanyoe. Asoe nanggroe bak gob, ka hai gob cok, makna jih peue? Buku péng ka tajok bak gob. Kaum mak dan kaum ayah nyang berbahagia. Ka. Oh, dia dah main. Poin nyang keudua. Peue main hasil. Ya. Perjuangan Gerakan Aceh Merdeka sampai oh damé dan uroe nyoe peue nyang ka na hasil buet bandera nyoe. Buet Gerakan Aceh Merdeka peue ka hasil di nanggroe Aceh, ka geunikmati lé ureuëng Aceh, ban tigom Aceh. Baik nyang na bantu peujuangan jameun maupun hana, uroe nyoe ka geunikmati lé. Nyoe kon peugah rayuan bohong, nyoe lôn peugah apa adanya. Beutôi lôn tanyong, partai laén toh nyang ka jihasil untuk Aceh? Nyang ka berbuat untuk Aceh toh? Tapi Partai Aceh uroe nyoe, ka lahé péng di Aceh 13 triliun. Gara-gara na prang, maka Jakarta wajéb jipéng u Aceh dan Papua. Maka uroe nyoe geutanyoe ka tanikmati peubangunan di Aceh. Brah leubeh raskin, honda keuchik, honda 25, jalan ka rayeuk. Dua uroe teuk Meuseujid Raya Baiturrahman lagèe di Madinah ka na payong. Na 100 miliar péng otsus, péng ureuëng droe nyang ka hana lé, péng ureuëng droe nyang muphom bu jameun, péng ureuëng droe nyang musöm Aceh Merdeka jameun. Nyan péng nyan nyang ka jinikmati lé ureuëng Aceh, nyan karena afwah daripada peujuangan nyang ka na ilèe. Pré rumoh sakét, ureuëng inong melahirkan ka pré. Karena bantuan untuk aneuk miet, untuk aneuk sikula, le that ka bantuan, nyan payah tasyukuri dan payah tameudoa kepada ureuëng nyang ka hana lé, payah takheun Allahummaghfir lahum dan warhamhum. Pakon ureuëng nyan hana meurumpok sapeue lé. Hana lakèe rumoh duafa lé. Tapi doa takirém, karena tanyoe ka tateurimong afwah. Pulang bila janji Jakarta yang harus ditepati untuk Aceh. Meunyoe nyoe ditepati, mampu dan memenangkan Partai Aceh. Alhamdulillah, rahmat cukup luwah lom. Pulang, Mualem uroe nyoe ka geuteken dengan para ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Nyoe kan agama. Ahli Sunnah wal Jamaah keuneuk peugah di Aceh lagèe di Brunei Darussalam. Saboh aliran, hana aliran laén di Aceh. Di bawah mazhab Imam Syafi'i. Maka lôn peugah, lam bendera nyoe na harapan untuk tapeugah lam agama, untuk tapeugah lam nanggroe, dan untuk tapeusejahterakan ureueng lam nanggroe, mantong na secercah harapan nyang geutanyoe harapkan. Maka kaum mak dan kaum ayah, karena na gurèe geutanyoe akan sampaikan, insya Allah di laén watèe tapeugah beupanyang lom, sigoe lôn ulang bahwa lewat babah lôn tuan malam nyoe, nyoe ka neuteurimong, neupujuk buet ureueng droeneuh. Ka neuteurimong ureueng chik kamoe? Alhamdulillah. Dan amanah nyoe disampaikan undangan mandum bak tanggal 15, beuseunang até neuh, bèk neuboh. Nyoe seujarah ureueng chik tanyoe, seujarah nèk tanyoe, seujarah tanyoe nyang mantong udép, nyang ureueng nyoe mantong na, nyang mantong payah peulaku seujarah. Ureueng Lieue nyoe peulaku seujarah Gerakan Aceh Merdeka. Ureueng Lieue nyoe nyang pernah menciptakan seujarah Gerakan Aceh Merdeka. Nyang uroe nyoe ka lahé Partai Aceh, nyoe saham ureueng Lieue Limpang. Saham ureueng Cina. Hana keulompok laén nyang na peugöt seujarah untuk peumuliaan nanggroe. Gohlom na. Gohlom na, meumaté-maté geuh. Meuabéh-abéh umu geuh. Bak tujuan cok nanggroe, peumakmu nanggroe dan peudong agama. Nyang na Gerakan Aceh Merdeka nyang di dalam jih ureueng Aceh. Bèk tapeugah Gerakan Aceh Merdeka nyang saboh keulompok. Pane saboh keulompok, teungku inan, aneuk muda inan, teuntara na nyang teubiet, polisi na nyang teubiet, keuchik na inan awai. Mandum na lôn sapoe. Maka hana bicara keulompok, hana peugah keulompok. Nyan 5 minit lagèe watèe dia. Man tu, han troh ngon. Payah peugah bak media, bèk teupèh. Payah lôn peugah lé bacut. Watèe tapeugah Gerakan Aceh Merdeka, karena sering tadeungoe kalimat-kalimat awak kah. Apa ni awak kah inan? Inan teungku, inan muda, inan gurèe, inan toke, deungon na. Hai, awak nyoe keuneuk, watèe teujadi konflik, nyoe awak Malaysia keuneuk watèe nyang baru. Hana. Aneuk Lieue Limpang, aneuk ureueng Lieue Limpang, aneuk Masa Pula, aneuk ureueng Keudè Jeunieb, aneuk ureueng Pandrah. Kecuali saboh keulompok ikirém u luwa. Lé nyang ma, masyarakat ma, ayah, adoe, ngon cara tapawa kah. Lagèe di utak parang lagi. Alhamdulillah. Maka Gerakan Aceh Merdeka, gerakan Aceh, gerakan pembaharuan Aceh, gerakan Aceh rebut kemerdekaan bak nanggroe-nanggroe nyang ka ijajah nyoe. Kan Gerakan Aceh Merdeka bak jipike saboh keulompok Aceh. Bansigom Aceh teulibat. Maka uroe nyoe, bila pun, oh, lôn hana seunang keu Partai Aceh, hana kutok Partai Aceh, pakon? Panglima Sagoe hana paih. Adapun Pangcut, hai peue lé nyang gerakan nyoe untuk Pangcut? Beugajih cit, pertanyaan nyang paling singkat. Tanyoe ureueng Islam, ureueng Muslim, puasa tan, seumayang tan. Sapeue watèe tanyoe? Watèe tanyoe hana tapuasa, hana taseumayang. Salah agama. Salah Al-Quran. Salah hadis. Dan tanyoe hana paih agama beutôi. Watèe ureueng na Partai Aceh, ureueng Gerakan Aceh Merdeka hana beutôi. Sakét até masyarakat. Salah partai. Oknum nyang salah. Masyarakat tapeubungéh nyoe. Ureueng ka maté, nèk tanyoe, apa tanyoe, syedara tanyoe, tetangga tanyoe, ureueng gampông tanyoe. Semuanya. Maka jih hana logika, hana alasan. Satu pun nggak ada alasan. Kita harus menangkan partai ini. Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Bak droeneuh, bak tanyoe nyoe pelaku sejarah, bak tanyoe nyoe amanah nyang ka taemban uroe nyoe. Para syuhada geukheun, Kamoe ka hana lé ka lheueh manoe dara. Kamoe keubah amanah bak gata. Tateurimong amanah nyoe nyang beutôi. Tabah amanah nyoe nyang beutôi. Taputôh bak aneuk cuco-cuco teuh. Kok bak BO teuh, bak bacut teuh. Tabah. Sigoe teuh lôn peugah bak ureueng lé nyoe. Hana cerita, hana film, hana sinetron, hana sandiwara. Nyang beutôi seujarah, fakta, benda, kayèe mampu bersaksi bahwa ureueng Aceh pernah geupeugah seujarah mulia nyang uroe nyoe geubi 'oh damé dan lahé Partai Aceh nyang na bak Partai Aceh. Laén pelaku sejarah, menghancurkan sejarah, memundurkan sejarah, memundurkan semangat ureueng Aceh. Tanyoe tateurimong alam demokrasi. Sigoe teuk lôn peugah, tanyoe sah-sah mantong siapa pun mencalonkan diri sebagai bupati, gubernur, sah, bèk beungèh. Bèk tahina gob, karena dibolehkan oleh undang-undang. Dan ureueng nyan pun ka geucalon droe geuh, nyan pun ka jeuet takheun takdir. Bèk beungèh jeuet. Bèk tateulebu, sah. Karena tanyoe ka tateurimong damé, tateurimong alam demokrasi. Dibolehkan Partai Nasional untuk calon droe pemimpin, dibolehkan independen untuk geu droe pemimpin. Nggak masalah. Tapi tanyoe bèk buka sejarah. Bèk dua tu, anu dulu gampông, nyan hana nampak jirat, nyan tanyoe tabek. Dan tujuan Partai Aceh tetap lagèe jameun, tapeumulia ureueng lam Aceh, tapeuseulamat ureueng lam Aceh. Agama na inoe, nanggroe na inoe, bansa na inoe. Sempurna. Bukan berarti kita nggak ada yang salah. Dan ureueng Partai Aceh PA KPA nyang mantong memang salah, neupeubeutôi. Ureueng gampông, tokoh masyarakat, neudidik nyan aneuk droe. Dan ureueng KPA, PA, ureueng gampông nyan yah droe, saudara droe. Tidak perlu kita sombong. Ad-dinu nasihah, dan beunasihah-nasihah, dan meutem-meutem. Masa abak daru dalah ka tameutem-meutem. Uroe nyoe tabantu Partai Aceh hana payah jitiok budé. Uroe nyoe tabantu Partai Aceh ka jitaduek lam warong kupi. Baroe jih na tinggai na pemilihan. Hana na pemilihan. Nyang konflik. Sebenarnya beutôi jina lom, nyoe kan bukan saya. Tapi nyoe kadang berdamai. Harus taterima aturan negara RI. Tapi tanyoe na hai nyang ka jeuet tapeulaku untuk tabuktikan bak Jakarta kon masalah prang. Uroe nyoe kamoe buktikan ureueng Aceh bahwa beutôi peue nyang kamoe rencanakan. Bahwa beutôi peue nyang geupeugah lé nèk kamoe, bahwa beutôi peue nyang geupeugah lé wali, kamoe mantong meubeudôh amanah nyoe. Kamoe mantong meuseutia, walaupun wali ka geuwoe bak Allah, walaupun hana payah tapeukèk budé. Kaum mak dan kaum ayah yang bahagia, maka harapan lôn, hana peureulèe tajeuet setia kepada calon-calon lain. Tidak perlu. Lôn peugah taloe teuh. Ilôn meunyoe taloe Partai Aceh, kali nyoe hana kuduek lé Aceh, pat kuduek? Di sini. Hidup Partai Aceh! Hidup Partai Aceh! Sebenarnya malèe até lôn peugah inoe. Han tem-tem di sini. Tapi lôn teutap lôn peugah bak tanyoe di Jeunieb nyoe, tajaga keudamaian. Bèk sampai deungon pilkada nyoe, itu na matlamat droe, jeulaih that tujuan nyoe. Jeulaih. Hana peureulèe tabeungèh-beungèh. Tanyoe teutap ureueng meuiman. Tanyoe ureueng meuagama, demokrasi tateurimong. Hebat di Aceh. Bahwa ureueng Aceh diterima alam demokrasi. Uroe hai nyoe tapeumeunang. Nyoe tapeumeunang. Insya Allah. Nyoe na doa-doa para ulama, ureueng awai, ureueng syuhada Abu Abdullah. Gurèe-gurèe nyang teuh ulai. Inoe tapeusapat mandum. Maka kaum mak sudah tu lôn bithèe. Nyoe buet ka diterima. Neupeulaku uroe hai ujeuen, reudôk, ujeuen bak TPS. Bèk bak ujeuen, ujeuen, taloe Partai Aceh. Teubiet neusaba bak TPS. Nyoe amanah nyoe lôn peutrok bina saudara di Aceh. Untuk Aceh, Lumbung Limong, Jakir Manaf, Bireuen, ureueng nyang simpang na saudara di Dada telepon. Hai, lagèe nyoe peukawen aneuk. Nyang lakèe ija bungkôh bak bacut. Nyoe meunanti. Nyoe amanah nyoe neusampaikan. Ureueng taroh-taroh lagèe muprang jameun. Neutelepon, "Biôk. Hai, adoe, kai peudada. Dan abah, abah mirah." 50 bireuen. 55 buleuen Aceh telepon. Peudeh amanah nyoe nyang ka deungoe lôn peudeh. Nyang saba cit. Lagèe muprang jameun. Maka, nyoe keuh nyang dapat lôn sampaikan, PA ka PA, mungken na salah lôn peugah, tanyoe mandum, insya Allah hari masyarakat, adoe ureueng nyoe, aneuk ureueng nyoe, dan ureueng nyoe masyarakat, ureueng chik tanyoe, apa tanyoe, tameugöt-göt jih mandum, bèk tameungèh-meungèh. Insya Allah, Partai Aceh akan berjaya. Insya Allah, Partai Aceh dengan semangat tanyoe mandum, doa tanyoe mandum ikhlas. Insya Allah, Partai Aceh menang. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billah. Nyoe keuh nyang dapat lôn sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.